ve beynimde onca yıkıntılarla dolu hayaller var. Yapılması imkansız hayat parçacıkları. Küçük kız, küfürlerin miadını doldurdu beynimde. Kaskıtı kesildim, unutkan oldum bu yüzden. Hatırlamak istemedikçe seni, küfürlerin bir şamar gibi suratıma indi. Başım düştü önüme, asmalı ipte sallanır oldum artık. Tek başıma değil elbet, ben, sen, yokluğun. Bir de yer kalırsa yalnızlığı da sallandırıyorum. Sahi adın neydi senin? Kendini anlatır mısın bana? Hatırlamama onca sebep değil, tek bir neden bahşeder misin lütfen? Pardon, duydum sanırım. Gittin mi dedin? Anımsadım ayak seslerini. Kulaklarım pek de duyarlı değil bu konuya. Sahar Sultan duymuş seni. Ben inandırmak istemedim kendimi gidişine. Ayak izlerin dursa da otogarın girişinde bakamadım. Sen, senli varlıklara önderlik etmiş, umutsal olayları yok eden varlıksal bir rastlantısın benim için ve herkes için. Yeter artık, bu aşka mola vermek istiyorum. Bir yudum bahşeder misin kanayan dudaklarıma? Hazır dinlenirken dudaklarımdan çaldığın o ıslıktan bir parça çalar mısın benim için ya da sizin için? Bilmiyordum, siz dedim. Sahi sen, siz olabildin mi? Ben sizsiz olamadım. Anımsamak zor zaten. Ben örsümde bıraktığın onca cümlelerini 29 harfe sığdıramam. Saysam kurduğum cümle 10 parmağa geçmez. Susuşunu saymazsak. Hani ellerim diyorum sana, parmak aralarımdan geçemediğin o an, saçlarına elim değmişti de ben onu geçtim derken, sen 3 harf sonrasına hapsolduğumu söylüyor. 3 harfi sorduğumda sen değil, kalbim cevap verdi. Aşk dedi ki, geçmiş olsun ey insanoğlu, mabuduna bir kulu kattın ya, ne diyeyim ki, aşkın canı sağ olsun, ne diyeyim ki.